nang terpuji, qanaah orang fakir sifatnya. Nang sifat pertama. Napa arti qanaah tadi? Marasa cukup dan kawa mancukup-cukupakan. Nah, umpamanya nih bausaha sudah mulai baisukan sampai kamarian. Asa jam 24 jam haja bausaha. Burung haja tuh bulik apabila kamarian. Ya kalo? Kalo ayam yang buliknya bausaha. Hah? Amun sampai labih daripada ayam, labih daripada napa ngarannya bausaha, itu ngarannya balabihan. Nah, iya kah? Talalu mambrak dunia ngarannya. Kadada istirahatnya tuh. Itu aja tulak ukurnya tuh. Iya kah? Nah, burung aja bulik. Iya kah? Ayam aja bulik. Binatang nang lain gin pabila saja batasnya tuh. Buliknya. Nah, amun manusia misalnya sanja kada bulik jua, talalu. Bausaha aja tarus lakonnya tuh. Nah. Nah, qanaah tadi pertama sifat urang nang fakir nih. Qanaah ini umpamanya tuh lah, kita nih dapat duit misalnya 10.000 sehari. Lalu di hati kita nih nah, ya kan, ya Allah, ujar kita, ini nah cukup. Dan kita itu kawa dasar mencukup-cukupakan nang 10.000 tadi. Lalu jadi kita, ya Allah, ini nah, alhamdulillah ulun dapat 10.000 hari ini. Ya kah? Dan kita kawa mencukup-cukupakan tadi, itulah ngarannya syukur. Nah, jadi kalau sifat qanaah itu melahirakan nang ngarannya syukur. Kebalikannya ngarannya kufur. Iya kah? Umanya. Betapa jua kah Tuhan nih? Ujar, ya kah? Dapat duitnya 10.000 aja. Ya kah, seharian nih, ya kah? Nah, itu kufur ngarannya. Kada kawa mancukup-cukupakan. Nah, kada qanaah artinya. Nah, kemudian sifat nang kedua, sifat urang nang anu nih, urang nang fakir nih, urang nang kada baduit, itu sifatnya hirsun. Napa? Handak sugih. Nah, ini asal muasalnya, kalau urang kada baduit itu handak, pasti handak baduit. Iya kah? Nang tadi merasa cukup tadi, ya kah? Nah, ada ini handak sugih. Tapi nang handak sugih ini sebujurnya tercela sifatnya. Handak sugih wara kaytu nah. Handak sugih haja. Nah, urang fakir tadi, iya kah? Handak sugih. Nah, ini sifat nang urang fakir kada baduit tadi. Kanapa jadi tercela? Iya kah? Karena, iya kah, manimbulkan kasugihan itu nah banyak manimbulakan nang kada baik. Ya kan? Kasugihan lah, kekayaan kita nang ada nih, itu maulah kita banyak nang kada baik daripada nang baik. Ya kah? Iya, ya kah? Urang fakir maukah ka diskotik? Pabila bilang ka diskotik, mun duitnya haja kadada. Iya lah. Hah? Inya ada duit nih pang, ada duit. Nah, iya lah, ada duit. Nah, handak tulak ka konser, iya lah, perlu duit. Iya lah. Nah, itu pang. Jadi sebujurnya, ya kah? Sebujurnya itu tadi, sebujurnya tadi apabila kita ditakdirkan Allah Ta'ala fakir ini sebujurnya, ya kah, napa ngarannya, itu sebujurnya nikmat. Ya kah? Kada kawa kita fakir misalnya handak umpat ka konser urang, misalnya nang napa ngarannya nih, nang bebayar masuk 100.000. Uma haja kita 100.000 kawa makan anu 2 hari. Iya kalo? Hah? Hah? Itu tak. Nah, di situ karena kenapa jadi handak baduit itu tercela? Ya kah? Sifat hirsun tadi kenapa jadi tercela? Nah, itu. Cuma ada jua pang sifat hirsun ini nah. Nah, apalagi nang jadi napa ngarannya, tercela kada baik handak sugih. Karena urang handak sugih ini bisa mahandaki ampun urang. Itu. Contohnya apa? KPK. Hah? Ya lah, kenapa inya korupsi? Hah? Handak sugih. Amun inya kada, apa ngarannya, kada handak sugih, mapangnya korupsi. Hah, iya kah? Nah, itu tak. Nah, KPK aja tahu KPK. Nah, itu kenapa jadi tercela. Cuma ada jua pang handak sugih ini baik ada. Kenapa? Supaya inya ini bahimat bagawi, bausaha nih, supaya jangan maminta-minta. Nah, itu tak, itu bagus, bagus. Nah, itu nang bagus sabuting aja, yang lainnya kada bagus. Iya kah? Nah, itu. Nah, inya urang pakir ini, urang pakir nih, urang pakir, urang nang kada baduit ini, inya pakir kada baduit, cuma inya kada hakun dibarii, ada nang kaya itu. Urang pakir ini biasanya kada hakun dibarii, kada hakun manarima pang mun dibarii. Nah, itu tampatnya kaina di dalam surga Illiyin ngarannya. Nah, surga Illiyin. Urang nang pakir cuma urang itu, napa ngarannya, kada handak dibarii, kada handak mandapat, napa? Kada handak mandapatakan, napa ngarannya, bantuan dari urang lain. Nah, itu tu tempatnya di dalam surga Illiyin ngarannya. Nah, ada jua urang nang pakir ini pabila dibari urang manyambut haja. Manyambut haja hakun tu, tapi kada maminta adanya. Cuma bila dibari manyambut. Iya kah? Nah, itu di mana surganya? Surga Firdaus ngarannya. Hah, tertinggi lagi pada menerima, baik menerima. Yang tulak-tulak. Iya kah? Nah, tadi menolak, surganya rendah. Ini surga Firdaus, ini surga Rasulullah. Hah? Iya kah? Mun kita pikirakan kan bagus. Iya kah? Nah, pabila dibari urang sambut, jangan kada. Ya, jangan ada jua kata lah. Jangan dibari urang ambil. Bakul-bakulnya ambil dibari urang. Iya kah? Nah, dibari urang. Nah, ada. Tinggi pulang surganya nih, surga Firdaus ngarannya. Nah. Nah, itu. Nah, ada jua urang pakir itu yang meminta. Nah, dia kan meminta di kala perlu. Nah, apabila perlu meminta inya dah. Ya kan? Nah, orang ini besar, ya kan? Orang ini nah besar orang-orang yang benar dari golongan ashabul yamin. Nah, ini ashabul yamin nih. Nah, anunya dia sidin di sini. Buhan ashabul yamin. Nah, itu di antara apa ngarannya, fakir tadi, iyalah kisah apa urang nang kada baduit. Nah, ada jua jar ulun tadi urang itu sugih, iyalah. Nah, kanapa jadi padahakan urang tu sugih? Karena baisi harta. Nah, urang nang baisi harta ini ada dua. Nah, urang bisi harta nih ada dua. Ada nang terpuji, urang nang bisi harta nih ada jua nang tercela. Nah, kaya apa nang terpuji? Nang terpuji itu sugihnya pemurah. Nah, ya kan? Ada nang tercela itu pamalar, jar kita tuh ya lah. Nah, itu pamalar. Itu sugih nang tercela. Nah. Dan pemurah ini, pemurah tadi, ya nang terpuji tadi, itu pun terbagi dua. Ada nang pemurah mubazir, ada nang pemurah tepat sasaran. Nah, jadi kita membari urang itu lihati urangnya. Jangan sapambari mudinya nang kaya apakah urang, nang kaya apakah urangnya dibari jua, urang nang mauk dibari jua, urang nang kada sembahyang dibari jua. Hadang dahulu, hadang dahulu. Kita tuh misalnya lah bajakat aja tuh lah, lawan urang nang kada banyambahyang, kada sah hukumnya. Nah, nyatakan lah. Hah? Jadi dilihati nang mana kita bari. Iya lah. Nah, itu kada burung, kada burung kan kada tahu. Iya lah. Amun kita kada purun, pian purun lah inya masuk neraka kada sembahyang. Itu purun mana pian kada membari inya lawan inya kada sembahyang itu. Nah, nya puasa kada, iya lah, sembahyang kada, iya lah. Supaya memberi pelajaran, kenapa jadi aku nya kada diberi zakat fitrah, tiwas kada sembahyang enggak. Nah, ini kalanggar-langgar aja kada bisa lihat. Ka masigit kada bisa lihat hari Jumat. Jangan handak dibabari napa ngarannya jakat, jangan dibabari duit, sama menolongi maksiat sidin. Iya lah. Hah? Siapa Musa Samiri? Ya, Musa Samiri ya. Nang apabila berdoa, ya, Musa Samiri kan rasanya ngarannya tuh. Apabila berdoa kabul. Iya lah. Inya ini membantu Fir'aun supaya tentara Nabi Musa ini kalah. Sawat jua kucar-kacir nah, bakas nang doa nang Musa Samiri ini tadi. Hah? Napa matinya? Kafir. Padahal siapa nang maharagunya? Sayyidina Jibril alaihissalam. Hah? Pahualnya kada manusia lagi. Jibril. Hah? Nabi Musa siapa nang mahualnya? Fir'aun. Iya, Pak. Kanapa manolongi? Nah, itu manolongi urang zalim, manolongi urang maksiat. Jadi, lihat jua urang maksiat nih. Iya kah? Nah. Nah, itu tadi. Jadi, ada urang pamurah ini mubazir. Iya kah? Parlu tuh sebetulnya nih lawan bubuhan pamarintah. Iya kah? Nah, nang bansos nih, ha, napa ngarannya? Bantuan tak? Nah, ini, iya kah? Nah, itu tuh boleh cucuk tuh nang tahu tuh, ya kah? Nah, itu bubuhan pamarintah tuh. Nah, jadi dilihati, ya kah, nang disumbang nih. Anu, kamaksiatan disumbang jua, ka masigit disumbang jua, ada urang kaya itu. Ka sakulahan disumbang jua, ada urang kaya itu. Nah, itu mubazir hukumnya, nang kada balampu, bahasa kitanya tuh babari. Nah, perlu diperhatikan tak? Nah, adapun nang tepat sasaran, ya kah? Nang kaya kita misalnya, ya kah? Napa, basadakah di masigit, pas tak? Di majelis taklim, ya kah? Apalagi di sakulahan, ya kah? Di sakulahan nang tempat ilmu agama, ya kah? Nah, itu termasuk tepat lawan sasaran. Nah, itu tuh. Nah, jadi dipikirakan jua kita babari tu lah, babari tu. Jangan sampai kada tepat lawan sasaran. Salah jadinya, jadi mubazir ngarannya tuh. Maka mubazir ini kawannya hantu. Ah, ya lah, setan. Nah, ya kalau kita rancak di rumah masih tuh, jangan kada habis, karena mubazir, ya. Kawannya hantu, ya, ya kah? Nah, itu tuh, rancak kita tuh masih anak masih tuh, nah itu. Nah, itu tuh. Nah, adapun harta kita, ya, harta kita tuh ada tiga, ya. Harta kita nih, kada lepas daripada yang tiga, lain daripada itu, lain harta kita. Lain ampun kita. Napa nang tiga itu? Nang pertama, nang dimakan. Nah, nang dimakan itu pang ampun kita. Makan, sekalinya wahid, hacus, ya. Iya kah? Sekalinya malacung nasi. Nah, samut membawanya. Apa yang terjadi kita? Inya setiap buah-buahan itu ada ngaran kita. Setiap buah-buahan tuh baras ada ngaran kita. Siapa misalnya Nini Ijak, nah, ya kan? Ada tulisannya Nini Ijak, lamun kadada tuh tulisannya di baras tuh Nini Ijak, kada tamakan. Ya tadi nang wahid ini takaluar nasi. Hah? Dasar kadada tulisannya. Iwak lah dimakan sakulawargaan, ada tuh ngarannya barataan kita. Pas lawan kibitan. Nah, di mana pantangan kibitan, ada ngarannya masing-masing. Lamun dasar kadada, napa rajakinya? Ngiau, jar. Ya kan? Kucing lambat. Berarti tulisan di iwak tuh, ah, Siapa? Jamal aja misalnya ngarannya, ya kan? Apa ngarannya si Uteh kah, siapa masih urang ngarannya tak? Anu selain rajaki kita. Jadi rajaki kita, nang harta kita, amun kita nang kita makan. Nah, itu teh. Nang kita makan. Nang kedua, nang kita pakai. Ya kan? Nang kita pakai itu, itu pang nang ampun kita. Apabila kada ampun kita, macam-macam aja. Ya kan? Batatapas, ya, bahanyar nih, hanyar, inya nang hanyar tu sebujurnya bagus ditapas dahulu, bujurnya tak. Jangan puruk supaya harum jadi anu nih dicium kawan, oh hanyar lah, oh jangan gitu kan, ya kalau ketahuan nih baru baju hanyar. Ya, ya, sebagai jua kawan nih, oh ya, nah, hanyar nih baju kawan ya, ya, tahu hanyar nih ya kan. Jadi sebujurnya baju hanyar tu bagus, sebujurnya ditapas dahulu. Nah, lamun kada di napa ngarannya rajaki kita, kada ampun kita, dijuntannya maling. Nah, badadarian di muka, ya kah? Nah, cawat hilang. Kada rajaki kita. Ya kah? Apalagi, nah, utang, ya, nah, ya kah? Kada rajaki kita, juntan maling. Nah, tanggung tikus kah? Napa jadi pina masam? Iya kah? Nah, nanti, Pak, kada rajaki kita tadi. Nah, nang kita pakai, nang kita makan tadi. Kemudian nang ketiga, nang kita sadakahakan. Nah, itu pang harta kita tiga. Nang lainnya hak pakai aja lawan lain harta nangnya lain ampun kita. Nah, nah, itu tah. Nah, pangarannya tadi nang harta nang ampun kita tuh. Nah, kaya apa harta ini supaya salamat? Ya kah? Harta nang ampun kita nih supaya salamat jua, ya kah? Napa itu, carilah harta itu yang halal. Nah, itu tuh. Kemudian gunakanlah sesuai syariat, salamatan. Ya kah? Nang kaya makanan tadi, ya kah? Carilah makanan nang anggaran kita tuh yakin itu halal. Ya kah? Hanyar dimakan. Ya kah? Sesuai syariat ngarannya tak. Nah, kemudian lagi kaya baju, ya kan, nukar baju bujur-bujur, ya kah, dari harta nang halal. Nah, supaya kita baibadat itu pahalanya kita dapat. Masalahnya, lamun kita tuh berpakaian dan makanan kita itu kada halal, maka ibadah nang kita laksanakan itu nol besar. Kadada mempunyai nilai apapun. Nah, itu. Nah, itu. Cuma tadi jualan pabila kita baharta tadi, napa ngarannya? Itu ujiannya ganal, ya kan? Sudah dipadahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala telah di dalam Al-Quran, napa jar Allah Ta'ala, "Kalla innal insana layatgha." Sekali-kali tidak, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesungguhnya manusia itu limpat batas. Talimpuah, jar urang tuh, bahasa kitanya talimpuah. Di mana talimpuahnya manusia ini? Ar ra'ahustaghna, merasa dirinya ini sugih. Nah, ini makanya julun jangan sampai kita memakai istighna. Ya kah? Merasa kita sugih, merasa kita anu, apa ngarannya, alim, merasa, merasa, merasa tuh, nah, jangan ada. Jangan ada kita merasa ini, merasa ini. Bahkan merasa kita ada baisi wujud aja itu pun ujar ulama satu dosa. Nah, merasa ada kita nih. Nah, itu pun satu dosa ujar sebagian ulama. Nah, itu. Nah, rancak kita baca pulang. Ya, kalau ayatnya napa? Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Nah, napa ujar Allah Ta'ala? Bermegah-megah telah melalaikan kamu. Hah? Merasa-rasa sugih. Nah, itu melalaiakan kita sebujurnya. Nah, pabila ampihnya merasa sugih tadi, hatta zurtumul maqabir, sehingga kita itu masuk ke dalam kubur hanyar ampih. Nah, ini nang salahnya banyak kita tadi. Nah, nang salahnya tuh, nang salahnya kita itu marasa sugih, tadi marasa apa ngarannya tadi, bahasa kitanya apa ya, kada berhajat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala.